Maayong buntag. Happy Sunday sa tanan. Happy blessed Sunday. Maayong buntag. Maayong panahon. Hayag pa sa Alkitran. Nasa da din ini. Maglakaw-lakaw na sa ta. Mangita na sa tagkayuhan din ini sa mua. But anyway guys. Ayos. Gawas-gawas na ta ba? No? Para makasuroy-suroy ta. Mangita tag ano karon. Mga ramids. Yung mga garage sale din ini sa mua. Ay manghunt mi karon og scooter ni Benedict. So tanaw na to kung makakita ta. But anyway, happy Sunday sana. Ayo lang muna. Itakit sa tabi. Papa! Yeah? Is it really good? Wow! Hunting! First stop! First stop guys, barad sale. Diri mga silingan na diri nang barad sale na kada mga silingan na barad sale. Ha? Oh, dito. Kamay yung mga barad sale. Nakapalit nagyapo ko diri siya sa una last time. Sa online. Pero karon nagbarad sale siya among silingan ta. At bang lang ni sa among balay. Ilan yung bakali diri ilang barad sa. Good luck today. So daghan mi diri daghan. So daghan diri. Yeah. I can't put my knees up. Yeah. Oh, see you later. See you later. That's Mga tools diri guys, mga tools yung mga baligya guys. Hi boss, how are you? not too bad. How are you? Good. Doing a big garage sale today, eh? Yes, big. Yeah, yesterday and today. Yeah. That's nice. Come take a look. See anything interesting? Nice tea set. Yes, it is. Scissors. That's for a paramedic. This is it. Oh! You know the paramedics, the guys driving an ambulance. But they have other stuff on it too, just like that. But I just Yo, this plays music and wait, let me see. Oh yeah? It's cute. Light comes on over here. The batteries. The batteries are there. Oh, it's nice. Scooter? That's nice. Yes, scooter. Garage number 2 guys. Approaching. Approaching the guys na siya. Garage number 2. Hindi na siya. Anong kitawag na siya garage? Garage sale guys. Naram sa garage. Sa garage. Sa garage na yun. Diri. Garage sale. So yeah. What? Garage number 3 guys. I'll show you. Yeah, we have. Garage number 4. Yan guys. For sale na siya guys. Oh, unconditional sold. Benta na rin. Nag-ano na siya mga ano guys. Mga ano dyan. Number 4. Garage number 5. 5 is it? So, yeah. Dada. Right? Sorry guys. Nagkakabot mga balay diri guys. Sa una guys, wala pa ni din ini ba? Wala pa kayo din ini mga balay. Karon no dagko mga balay diri. Amo ni kita na diri mga lapok-lapok pa ni diri na area. Karon look. Grabe. At tuyok rabi diri sa mga community guys. Kini sila na sila sa likod. Kami naman mi sa tubangan. Ito mi sa pinaka sa tubangan isa ba. Ito sila diri kini na community na sa likod. Nice. You want ice cream? Oh, you got ice cream?
Ice cream? Ice cream daw. Oh, the ice cream is there. Ice cream in a year. Ang ganda nga ni ice cream. Ice cream daw sila. Oh, we'll grab ice cream. Let's grab ice cream. Sa likod. Oh, it's there. It's oh. Oh no. Sa Pinas pa ni siya guys. Nga na community. Tawagon na natin yung subdivision. Diba? Dili sa mga community rin siya. Subdivision. Magyapon siya. Normal lang. Normal. Normal lang ang mga balay. Kasi yung subdivision. Normal lang. Ngani lang siya dili mga balay. Nadagko. Normal lang siya. Ini. Okay. Normal na siya. Ilang gila ka kang ice cream. So, tanaw na tayo ice cream na. Hindi ka na bitaw makita ni mga salita guys sa horror movie. Ito. Ito guys. Sa ice cream. O sa horror movie ba? Kita inyo. Nakakita na ko sa inyo. Ayun lang. Guys, so. Limang kanal man. Limang kanal. Guys. Ice cream. Or Haunted House. Mura sa horror movies ba? That's ice cream guys. So guys, mana? So back to ano na ta, regular program. Dito na ta sa akuan. Yeah. Oh, you missed it. Oh. Yan. I'll hold it for you. Just gonna let Benny go like this. Oh yeah. Just put it there. We're gonna go down. Let's go, Brianna. We're just gonna park there where the van is. So dito, barrage number 6. Yeah, barrage number 6 guys. Ayan, barrage number 6. Hilingan na nila ni nila Jumul. Barrage number 6. And then barrage number 7. This is the barrage number 7. The garage number 7. Oppa. Kami sa Bakari guys, dito sa mga sa Fireside Circle. Dili sa circle, halibot ako ba? Kung dili sa circle, lahat ni sa dinini. So balik na mi guys, muli diretso na sa balay. Kay murag mission failed. Walay nagbaliga og ano, scooter. Mission failed, there's no scooter around. So let's go home, let's go back home. Okay. Guys, kami dito sa likod sa Bakali. Photo. Just wait guys. Nice. Oh, so there's a back alley here, eh? Look at this. Oh. What? Oh, look at the pan. What? Look at this. Oh, that's nice. You can see the duck. I see the duck. Yes, yes. Oh, look at this. Oh, it's a shortcut, Brianna. Tada guys. Bakali guys.
Kaya guys, namin sa baka sa likod sa mo sa gawa sa ano. Dito pa. Ano, main road. Main road guys. Nalagan tayo sa linyaw, main road. Ito, tura dito ang Toyota. Ajin. Ayun yun. Ayun sa bakali. Kung panad ako. Balik na ra. Back to regular program. Paasa nila mo sa lakad ba, no? Brianna, you wanna grab this? Go, grab it. Grab it sa ilahan. Let's go back home. Done for the day. Tama-tama sa place ko. Oh, mag-12 na sad. What? Let's go. What street is this? Nata sa far side. Nata sa isa na guys. Nata sa far side place. Right? Oh, let's go this way. Far side place. So we're going na. We're heading home. So yeah, it's a nice day at Casada guys. Oh, grab it, Brianna. Grab it. Let me down! Kabalik namin diri sa mong area guys. Namin sa mong area diri dapit ang balay. So, kamay na lang. Abis ito na backfly ba? Nag-backfly ni starting ano mga 10:30 sa 10:45 something. So alas 12 na. So, grabe sad. Ito kanina guys, sa itong first na balay sa itong giyagtuan. Muna na ang balay yun. First na balay. Ayun balay ganito. Gagawin. Anyway. Pagod. Nakapagod. Pagod. Pero sa insakto sa exercise ba, no? Exercise. Okay ra. Bakit gapon mo sa exercise ka siya? Walk exercise. Pakita na ko sa inyo kung saan mong na palit kay Benedict. So, nata din sa compound, nata din sa mga area. Ate, pakita na sa inyo, okay? So guys, this is the only thing that we bought for today. Ito siya guys, so Nerf gun. Nerf gun. Nerf gun. Yan siya. Doon sa neighbor nila ni Ninong Joel. Muna na siya. Arbal. Nandun ka gun. Mission failed. Wala yung scooter, so Sander said like he's gonna make a scooter. But he's gonna ask the permission for his mom first. If her mom is gonna allow to give all scooter to Benedict. But anyways,
Wala nga itong palit kay Benedict karoon na ito tuyok. So, that's it for today guys. Thank you! Nag-enjoy mo sa tubaklay. Bush.